Windows 11 finalmente ta ofisial ku un new look despues ku el a wòrdu desvelá na Microsoft su evento grandioso riba fecha di 24 di yüni 2021. Kiko Windows 11 ta? Windows 11 ta e susesor di Windows 10. Ki dia lo ta disponibel pa públiko? Wèl, muy probablemente den la di novèmber dje aña aki. Kiko e prijs lo ta? E prijs lo ta gratis, free! Microsoft a bisa ku Windows 11 lo sali pa públiko den temporada di fin di e aña aki. Pues, somewhere entre lat novèmber pa lat desèmber 2021. Lo bai tin tambe un update anual dje sistema di operashon nobo aki meskos ku Apple ta hasi ku su macOS. Ainda tin algun konfushon tokante e rekisitonan nesesario ku bo PC mester kumpli kuné pa por drai Windows 11. Microsoft a lansa un tool pa permití bo wak si sea bo desktop PC òf bo laptop lo ta kapas pa drai Windows 11. Pero, el a resultá di ta un buggy pasobra e tabata duna resultadonan eróneo pa mashinnan ku lo no tin problema pa drai e update aki. Pero, laga nos konsiderá na kontinuashon Algun featuresnan di Windows 11. Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na bo channel. Awe, manera bo a nota kaba, nos lo papia un rato tokante e operating system nobo di Windows ku ta Windows 11. Sí, Windows 10 a wòrdu desvelá for di aña 2014, ku ta shete aña pasá, i pa sorpresa di hopi hende lo e bai wòrdu remplasá pa Windows 11. E lo bira un free update pa e usuarionan eksistente di Windows. Bo mester ta konektá ku internet pa hasi e download, instalá i aktivá e home versions i tambe bo mester tin un Microsoft account ora bo ta instalá esaki riba bo PC òf bo tablet. Awor, kiko ta e featuresnan ku Windows 11 ta ofresé? Wèl, Microsoft a deklará ku e vershon aki ta esun di mas sigur ku tur esnan promé. Tambe, nan a optimalisá e taskbar tantu pa touch komo tambe pa usa ku mouse, miéntras ku nan a kambia e nòmber awor pa Dock. Pues, taskbar lo bai yama Dock den Windows 11. Windows 11 ta ofresé un feature nobo ku a wòrdu yamá Snap Layouts. Esaki ta permití bo areglá múltiple windows òf bentananan habrí pareu riba bo skrin, anto no djis banda di otro, pero asta den kolumnanan, sekshonnan i mas. Naturalmente, nos lo no bai menshoná delastro un kos nobo ku lo tin, pero mas bien esnan ku sigur lo bai interesá bo pa sa di nan. Ta bon pa menshoná ku lo tin un supòrt mehorá pa loke ta uso múltiple di monitornan. Esaki ta pone ku ora bo rekonektá un external monitor, Windows 11 ta kòrda e posishonnan previo dje bentananan ku tabatin riba e monitor ei. Teams tambe ta bin integrá den e dock, dus fásilmente bo por join in den meetingsnan i tambe reuní ku famianan. Pues, esaki ta duna e promé indikashon ku Skype lo bai desparsé for di Windows. Ta interesante pa sa ku appsnan di Android tambe ta kla pa Windows 11 ku por wòrdu lokalisá for di e Microsoft Store via e Amazon App Store. Dje manera ei bo por download por ehèmpel TikTok i hopi mas ku lo ta kla pa usa sea riba bo PC òf bo tablet. Un dje kambionan di mas grandi ku usuarionan lo bai nota den Windows 11 ta e Start Menu. Esaki ta move bai den e center di bo screen. Anto e ta wòrdu di powered pa cloud. Dus, e ta kambia dinámikamente dependiendo dje orario i dia i tambe dependiendo riba kiko abo ta trahando riba dje na dado momento. Light mode ku dark mode ta ofishal huntu ku e hukinan rondó ku ta notabel dor dje sistema di operashon nobo aki, akompañá ku wallpapernan kolorido pa bo por skohe for di dje. Pero tin masha hopi kambionan ku Windows 11 a trese kuné ku si nos bai den tur, e video aki lo bira hopi largu. Pero laga nos drenta den e sekshon di preguntanan. Pregunta unu, Kiko ta e diferensia entre Windows 10 i Windows 11? Windows 11 tin tur e poder i siguridat ku Windows 10 tin ku un look rediseñá i refreská. Windows 11 ta bini ku tools òf hèrmèntnan nobo, sonido i tambe aplikashonnan nobo. Kada detaye a wòrdu konsiderá i lo bai nota esaki ora bo ta traha riba bo PC. Pregunta dos, Ki dia mi por kumpra un PC nobo ku ta bin ku Windows 11 instalá riba dje? PCnan ku Windows 11 pre-instalá riba nan lo ta disponibel banda di fin dje aña 2021 aki. Pregunta tres, Mi asesornan lo bai traha ku Windows 11? Wèl, si bo asesornan ku bo tin pegá aworakí na bo PC ta traha ku Windows 10 i ta kumpli ku e rekesitonan di Windows 11, nan lo traha ku Windows 11 sin ningun problema. Pregunta kuater, Ki dia lo mi por upgrade mi Windows 10 pa Windows 11? Si bo PC aworakí ta drai e vershon mas lat di Windows 10 i ta kumpli ku e spesifikashonnan mínimo di hardware, lo bo por upgrade pa Windows 11. E plan pa rollout E upgrade ta wòrdu finalisá na e momentunan aki, pero pa mayoria aparatonan ku ta den uso awe, e chèns ta grandi ku esaki lo bai tuma lugar na kuminsamentu di aña 2022. No ta tur PC ku Windows 10 riba dje ku ta eligibel pa un upgrade di Windows 11 lo haña e oferta pa upgrade den mesun momentu. Pa sa si bo PC ta eligibel pa un upgrade, Download aki ratu i kore e programa ku yama PC Health Check. Anto, asina e rollout di upgrade start otro aña, bo por check si bo PC ta kla pa esaki dor di bai na Settings, despues Windows Update. Pregunta sinku, Kiko lo pasa si mi PC òf laptop no ta kumpli ku e rekesitonan mínimo pa Windows 11? Mi por sigui usa Windows 10? Claro cu si! Windows 10 lo sigui di ta un bon version. Microsoft a primiti di sigui support Windows 10 te cu 14 di october 2025. Pregunta 6. Kico ta e minimo rekesitonan di hardware pa Windows 11 por draai sin ningun problema riba mi PC? Mi ta waarschuw ku e kontesta lo ta hopi tèknis, pero esaki ta e rekisitonan mínimo ku bo mester sa di dje. E prosesor mester ta un gigahertz òf mas liher, ku dos òf mas cores riba un compatible 64-bit processor òf system on chip. Pa loke ta RAM, esaki mester ta kuater gigabyte òf mas. Storage mester ta 64 gigabyte òf mas grandi. System firmware mester ta UEFI Secure Boot Capable. Anto Trusted Platform Module of TPM mester ta vershon 2.0. Graphic card mester ta compatible ku DirectX 12 òf mas nobo ku WDDM 2.0 driver. E display mester ta high definition, esta 720 pixel, ku ta mas grandi ku 9 inch diagonal i 8 bits pa color channel. E mashin mester ta konektá ku internet i tambe mester tin un Microsoft account pa complete e setup dje aparato pa e prome uso. Mi a bisa boso ku e kontesta lo ta hopi teknis. Pero bo mester ta na altura di esakinan pa bo por sa ku bo mashin ta apto pa un upgrade si òf nò. Pues, pa hasi sigur di esaki, download e PC Health Check app manera mi a splika anteriormente i lag'é hasi e trabou aki pa bo. Ku e app aki, bo ta sa ku bo PC ku bo tin ta usa ei ta apto pa drai Windows 11. Bon, mi ta spera ku e edishon aki a yuda boso pa ta prepará pa e operating system nobo di Windows 11 ku resientemente a wòrdu anunsiá pa Microsoft. Naturalmente, si bo no kier pasa dor dje wervelwind di upgrading aki, lo ta konsehabel pa warda te otro aña pa kumpra bo PC nobo ku mester bini ku Windows 11 instalá riba dje. Pero si bo tin un PC bastante nobo i ku ta apto pa drai Windows 11 riba dje, bo por konsiderá un upgrade òf tambe bo por keda drai e mesun bon ku Windows 11 ku bo tin ta drai kuné, ku por sierto ta un operating system ku ta hopi stabil i bon. Wèl shownan, ta momento pa nos wrap up e programa djawe i laga nos bisa te djabièrnè awor ora un video nobo lo wòrdu presentá ku bo no mag e pèrdè. Te despues i ayo!